وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ӏуьйра ламазан хан иза сатасале деш ду, серло дӀайолаяларций. Амма и сатассалц, наб кхетта и виснехь сама ца волуш, Дала мукъалахь цунна мела хир бу, шен хенан и динчу санна. Амма цо и ламаз цхьа а бахьана доцуш хьала ца гӀатта. Эцу шен вижина Ӏиллина, юханехь паргӀат даиман шена луучу хенахь сатесначул тӀаьхьа деш даиман и валахьа, тӀаккха цуьнниг ламаз дац, цул совнаха цунна тӀаьхьа дерг тӀаккха мунапикъан сифат ду. ХӀунда аьлча мунапикъан сифатах сифат ду, шен хенан ца дар ламаз, къаьсттина Ӏуьйра а, пхьуьйра а. «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى», боху Дала. Уьш ламазан ца боху, дог ца дохуш бен. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг: «والذين هم لصلواتهم حافظون», боху Дала. Ийман диллина болу нах уьш бу, шайн ламазан хенаш ягаръеш. Цу аято, вукху аято хӀун гойту аьлча, ийман диллина хилар билгало ю, хан ларъеш валахь. Амма мунапикъаллин билгало ю, нагахь санна ламазан хан ларъеш вацахь, шен хенан деш вацахь. Къаьсттина Ӏуьйра а, пхьуьйра а. И ши ламаз хала ду аьлла ду жайнахьа Ӏеламчу наха мунепакъ стагана. Цундела нагахь санна 7-8 сахьт даьлча сатесначул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз дича, ялх хуьлий аьлча, нагахь санна ца хууш цхьа виснехь, я сахьт дуьйлинчохь сама ца ваьллехь, цхьа наггахь цуьнгара и хӀума дожарх, иштта Дала мукъалахь цуьнан ламаз къобал хир ду, амма нагахь санна даиман иштта сатесча бен ламаз деш вацахь, цуьнгахь дерг мунапикъалла ду, цо ша шена дарба дан деза, мунапикъаллах дӀавала веза. والله أعلم.